Saɗi mon on yaafoto fota. Ɓay on retardii mi nono 15 minutes, kono finalement ƴetti plus que les 15 minutes. Ok. Haray naatuɗo o yo sennditu. To tori Yalla non yo taw hankin jemma Laylatul Qadri on, o feƴƴuno e hoore jam. Wonande ɓen tawnoo ɓen ɓe wawno immaade jemma, Alla taw en hawriti e jemma on. Haray yeggitaali non hannde kadi. No waawi wonde hara ko hannde. No waawi wonde hara ko ɓe fuɗɗinooɓe ɓen e tenen on heɓunoo goonga. Hara ko hannde woni 27, no waawi wonde. Fow e muuɗum ɗo yo en rawnude e mayru, wota en weddito jemma hay gooto. En attendant, haray mi heɗintina en ɗi maakuuji ɗo ɗiɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ka hakkil yo gollitira ɗo. Haray mi salmini, mi salmini ɓe wonɓe ka dental ga. Haray mi salmini makko to Muttaaro. Haray mi lanndike si tawi woni ɓeynguure maa nden hiɓe e jam. Haray mi salmini kadi koto Toola. Haray ko min Mammadu Jallo Firiya, kono ko Keedugu, Senegaal mi woni Keedugu. Haray mi hiwrike ma koto Muttaaro. Haray e nder ko mi woni e salminde ɗo kon. Haray miɗo tori en, en ɓeydu wattande yila moƴƴi. Haray miɗo tori Allahu Lanɗo on yo ɓurtu wallude en. Yo Allahu Lanɗo foolin en, foolin en ka men. Yo Allahu Lanɗo on okko en laamu. Barke ma Allah, fati barke ndu lewru suumayee. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Haray ko watti ɗon. Min koto Toola himo wela lan moƴƴa, miɗo jento mo moƴƴa depuis 2000, hono, depuis 2020. Miɗo heɗoo koto Toola. Ko yewtata kon fof no wondi e haqiiqa. Ko yewtata kon fof ko goongaaji. Parce que koto Toola ko aadenjo ganndo, aadenjo kelɗuɗo, aadenjo jogiiɗo neene e baaba. Haray mi anndinti musiɓɓe julɓe ɓen fof. Haray surtout katrabi ngol leñol men. Haray wota en huto koto Toola. Koto Toola wonaa aadenjo meereejo. Koto Toola wonaa aadenjo meereejo. Ko aadenjo goɗɗo goo kadi. Si tawi woni jamaa on wattani yiila, hino woodi ko Allahu Lanɗo on okki koto Toola, kono no woodi ɓe faama. No woodi ɓe faama. Woɓɓe no haray no faami, kono koto Toola wonaa meereejo. Allahu on no woodi ko okki koto Toola. Parce que ko woni haalde ko fof hino waɗde. Ko woni haalde ko fof hino waɗde. Ko woni haalande en ko fof en alaa jaɓude, hiɗen yiide ɗum jooni. Mi tanƴini buy jooni, ina heɗaade mo. Hari avant, hari jamaa on heɗotaako mo. Si tawno jamaa on hino gollitirde ko koto Toola wonno e haalde kon, a tawayno hannde, haray wonaa fewndo ɗo wonde. A tawayno wonaa fewndo ɗo wonde. Sabu na enen Gine, ko commerçant ɓe ɓen ɓuri en tampinde. Si naa ɗum non, hanno en heɓiino laamu, hanno en laamike no. Ça fait si wiyaama ɗo jooni, haray jooni si wiyaama ɗo ko ville morte. Commerçant ɓe ɓen, ɓe jaɓataa fermugol bitikaaji maɓɓe ɗin. Ɓay to haray jooni ɓay yimɓe ɓe wiyay, "Haa menen men yaltataa manifestagol, si men yaltii men warete men maayay." Jooni, ɓe ferma bitikaaji maɓɓe ɗin. Ɓe ferma bitikaaji maɓɓe ɗin, ɓe wona ka cuuɗi. 2 jours, 3 jours, a tawa enen e ɓe en laaɓondiri, a tawa enen e ɓe en gayniti, haray no en heɓiino ko faalɗen kon. Wallahi. Kono, wallahi ko koto Toola woni e haalde kon ko goonga selluka. Commerçant ɓe ɓen, e mawɓe men go'o, ɓaynaaɓe fof. E mawɓe men go'o wonɓe ñaamde ngeenaari ɓen, ko ɓen tampinen. Ah, ko ɓen tampinen kadi. Mi arta ɗo kadi mi watta audio goo kadi. Haray kadi, mi nana yimɓe ɓen hino inna, wano ɗo Lax. Hiɓe inna, menen men ronki, menen men faami, men faami hannde kadi men yaltataa, men wari hannde kadi. Jooni ko laamu ngu men wondata e mum. Jooni kamɓe ɓe kalkilaali, ko laamu ngu wonnoo ɓe e warde. Wari ɗimmooɓe maɓɓe ko ɓe yaltaynooɓe manifesto wari ɓe. Ɓe inna jooni kamɓe ɓe faami, ɓe tawti warooɓe ɓen. Ɓe ko ɗum woni tawtugol warooɓe ɓen. Si naa ɗum, si tawi woni a yaltataa manifestoɗaa, hara ɓay a anndi a wara, ɓay a anndi haray a warete, hara a tawtaali laamu ngun hannde kadi. Awa, après deƴƴa, hara a haalaali awa bete kay. Hara a wontaali ka laamu kadi, wona wonda e laamu ngun, wiya hiɗa sutini laamu ngun. Haray toujours a sutini, a jokki warooɓe ɓen, toujours haray a jokki warooɓe. An kadi ka ɓen ɗon waɗa o, an kadi ko ɗum waɗoyteɗaa ñande janngo. Parce que wonɓe e warde, si tawi an a weltori ɓen ko woni e warde kon, a wii tigi tigi on a wonanii ɓe, a wonanii ɓe, jooni an a faami wonanooɓe wareede ɓen. Jooni mi nanay woɓɓe no inna wo ko leader ɓe ɓen woni e warde yimɓe ɓen. Ɗum wonaa goonga non. Wonaa leader ɓe ɓen woni e warde yimɓe ɓen. Ɓe wonɓe yaltude manifesto, ko haqqe maɓɓe ɓe woni e yaltande. Ko fii yo leydi maɓɓe ndi yo moƴƴu. Hein? Ko fii yo leydi maɓɓe ndi yo moƴƴu. Parce que si leydi moƴƴi jooni haray moƴƴanii ɓe, moƴƴanii yimɓe ɓen fof. Wonaa fii goɗɗo goo ɓe yaltanta dey, ko fii haqqe maɓɓe. E aduna Allah fof ino autorisa manifestagol. Aduna Allah fof ino autorisa manifestagol. Ko fii honno enen sen yalti manifestagol ɓe waranta en? Ɗum no haani. Jamaa on no ronka wiide warooɓe ɓen yo ɓe accu wargol, ɓe nanga e wiigol wo ko leader ɓe ɓen woni e yaltinde yimɓe ɓen, wo ko ɓen woni e warde yimɓe ɓen. Tuma yalta manifestagol wo kamɓe ɓe yaltata, ɓe ara ɓe tawta. Fof wata arde tawte manifestagol. Ko maa woɓɓe wona ka yaasi, woɓɓe wona nder. Naa ɗum marsata. Ka yimɓe ɓen yo accu ɗum ɗo moƴƴa. Haray mi hewrike on, mi salmini on moƴƴa. Haray mi salmini Koto Tola moƴƴa non, Koto Tola miɗo heɗo ma moƴƴa non, Koto Tola. Haray miɗo tori Allah, yo Allah lanɗon pooɗane balɗe cellal, firtana ma arsiki, Yalla waɗi hijaabu e ma, Koto Tola. Haray miɗo weltani ma moƴƴa, Koto Tola. Wallahi, Koto Tola, haray min directeji ma, kala ñande watta direct, haray miɗo hawji tun. Yo nden ñalaande yo hewtu, samedi e dimanche, haray miɗo hawji. Wallahi. Ko mi alaa mbuuɗu, ko mi alaa mbuuɗu. Ñande o ñande mi waɗay connexion 1000 francs, connexion 1000 francs. Mi ndaare haa gayna. Wallahi. Kono Koto Tola, mi torki Allahu lanɗon. Yo Allahu lanɗon fooline combat ko wonɗa e waɗde kon. Yo Allahu lanɗon fooline combat ko wonɗa e waɗde kon. Yo Allahu lanɗon, yo Allahu lanɗon, yo Allahu, yen gaño combat on. Mi torki ma Allah, barke Allahu Muhammadu, barke ndu lewru suumaye. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Yo Allah lanɗon pooɗane balɗe cellal. Yo Allah lanɗon yaafo mawɓe ma feƴƴiiɓe ɓen. Yaafa ɓe, yaafa ɓe. Yo Allah lanɗon montane bakkatuuji ma ɗi jogiɗaa ɗin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Yo Allah montan en fof bakkatuuji men ɗin. Yo Allah lanɗon lamminan en walla e ɗo leydi ndin tawata hay gooto tooñataake. Kala tooñuɗo, holle ko tooñi, o waɗe ka tooñuɗo waɗeteeɗo. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓee ɗoo ko Kiidugu ɓe jooɗii, o nanii innde maɓɓe nden. Ko mi sikki haray ko Firiya ɓe iwri. Ɓay o yii ka innde maɓɓe kadi Firiya no tawaa ton. Haray mi hendinoke audio ɗoo gibi hankin ka ko yecci hanki mi yeggiti. Hannde ton felan miɗo yewta hannde Amati Dian la puissance. Mi yewti haa ga min gaynata ɗoo, min mo bon. Jooni miɗo accude ma mi naata ɗoo ko juma meɗen ndaarde no min juulira juma on. O inni on ɗum. Min ni, ya foyni noon, mi anndi a faala naatde juulugol, kono minen juma hewtaali taw. Donc, suumayeeru ndu ɗoo ko alhamdulillahi rabbil alamina. Hecci hanki mi ƴetti, mi naadi ñaametee ka, mi wiide mi naadi ñaametee ka micro-ondes, mi huɓɓini micro-ondes on haa gasi. Mi dari, mi juuli, mi salmini, mi ari, miɗo welti. Mi ari, mi udditi micro-ondes on, mi yaali ñaametee on. Mi ɗaɓɓiti mo ɗon haa on toon ni. Ma ñaametee on jaka, mi ƴettu, mi udditi micro-ondes on. Mi ƴetti ñaametee on, mi joƴƴini takko ɗon, mi fermi micro-ondes on, mi huɓɓini. Mi waɗi ɗum awoy koy minute oy koy, mi huɓɓini. Mi ari, mi darni, mi juuli. Mi naadaali ñaametee on. Ko ɓuri non sattude, mi ɗaɓɓiti ñaametee on haa mi yi'aali mo. Baafal ngal mi udditi ngal, ngal ɗon ino suumi ñaametee on. Mi udditi baafal micro-ondes on. Ɓay mi udditii ngal, ngal wirni paani on kun, ka kun jooɗii ɗon. Miɗo ɗaɓɓiti, miɗo haɓɓiti, mi yahi nder ton. Min ka mi udditunoo, ka mi cikkunoo gite ɗen ka nder micro-ondes, mi yaali nder ton ñaametee on. Hannde kadi tawi min ni, non, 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 jinna naati e suudu, jinna ñaɓi ñaametee on. Alors que mi udditu micro-ondes on, mi joƴƴini ñaametee on takko ɗon, mi fermi micro-ondes on, mi ñoƴƴi boutonje ɗen, mi ari mi juuli, mi salmini. Mi anndaa e kon ɗum mi juuli nden ñande ɗon. Parce que si tawi on tigi yeggitii ɗum ɗoo fof, ari darike juulugol, hara hakkille muuɗum ɗen ka ñaametee wonnoo. Tigi tigi ndu suumayeeru ɗoo, yetti jalloɓe, miɗo anndi ɓe heɓi ka ɓe jala ɗoo hannde. Nani ko yetti baaɓe woni e waɗde. Ɓe watti konfandude ñalaaɗe ɗen, ɓe watti kañum kadi udditude. Kuuse ngan ino nder ɗoo. Alpha Amadou, sa jali ɗon, si mi tawii ma. Si mi tawii ma ɗon moƴƴanta en, Alpha Amadou, mi yiɗa ara ɗoo waɗa jale koy. Si mi tawoyi ma ɗon moƴƴata. Kono gasi Allah alaa kon no e bappan en ɓe jam ɗon. Ɓeyngu men ɗon mo e jam. Mi anndaaki sunna kati on. Bon, haray en fow on weltanaama, on jarnaama ko saɗi mon ko tooli hannde ko addi mi ɗoo kon ko raɓɓiɗi pot non, pot kon ɗum. Hannde yewtay fii ɓe wonɓe e wiyeede ko wuyɓe, wonaa ɓe nanngeede ka réseaux sociaux ɗoo. Mi addanaama ɗoo vidéo yurmuɗo, yurmuɗo non. Hari min no mi yewtii ɗum ɗoo woo ka weekend, kono mi taw ko maa mi yewta fewndo ɗoo fii mun ɗum ko goo. Ɗimmel muuɗum e yewtay hannde fii UFDG. Yewten fii o congrès haannooɗo waɗeede mo waɗaali. Yewten fii ɓe haananooɓe exclueede, ɓe excluaaka. Yewten tigi tigi fii sortie Alhaji Sellu on. Yewten fii UFDG ka ɓe fewndii ɗoo. Ko ɗum ɗoo woni haray toɓɓe ɗiɗi ɗe jogiɗen ɗen. Ka divers en yewtay fii ko Ama Tidiane la Puissance posti ɗoo fii Fama Kanté. Ɗum waɗi réaction, o wi njani non, njani non, réaction ji njani. Ko ɗum mi noddirnoo mo, mi yewti ɗoo, si min mo haray mi acciti mo, mi naata juulugol juma on, alors que no na juma hannde few, hannde ko alkamsa. Ko ɗum mi addintini ñallal ngal hannde. Donc haray mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrintine e sooba e kokku mon e yewtude ɗoo. Haray saakite moƴƴa yewtere nden, si tawii on naati nder ɗoo jooni, on jaɓɓitike en hannde ko Alkamsa ɲande 27 lewru suumayee, 27 lewru marasi. No wi'irɗen non, ko toɓɓe ɗiɗi jogiɗen. Toɓɓere meɗen arandere nden, en yewtay fii oo guyaale e oo wujjo fayɓe e oo insécurité ko raɓɓiɗi kon. Mi heɗintina en ɗoo vidéo mo mi hendi debbo wonaaɗo e piyeede ko woni e wowlude. Ɗimmun ɗun yewten fii UFDG. Ko ɗee toɓɓe ɗiɗi jogiɗen, divers ko gooto pet jogiɗen fii oo sortie mo Amati Diagne waɗi, mo tawata yimɓe ɓe waɗi réaction e mun. Yewten fii Fama Kanté. Haray non, mi torike Allah yo hawrindina e sawaaba e ko ko mon e yewtude ɗoo. Si mi hawriti e sawaaba on, non kadi o hawrintina on e sawaaba ka jentitagol lan. Si en hawriti en fow, yetten mo kanko Allah, jarnen mo, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si mi ara non faljude, fawɲaade, feggaade, faayineede, maa ɗun, si mi aru faayude, faayineede, feggaade, fawɲaade, maa ɗun yeggitugol ka yewtere an, haray annde o yiwano ɗoo ni mi yeggitii ko mi hanuno ɓeytude ɗon kon, ko ɗi jowi wowi. Kono fow e mun annde hannde o ton felan few, no mi wiiri on non. Ton felan fes non. Sakkiteeje ɗen ɗoo, ɗe ɗoo ɗe muusi moƴƴa non. Ko ŋorre nden non min ɓurata mi sonjude e majje. Naa fii hakkere heege ngen. Fii kala non, mi yeetike en ɓee wi'eteeɓe ɗoo Tafsiratu. Téléphone an on anndaa few hino addanan mi vidéoji ɲaameteeji labaaɗi e welɗi, tawa hara ko ka page makko woni, fanni manti alansara naataali. Ka alansara on hewti, si mi faalaaka ndaarde vidéo, si mi faalaaka yiide kaɲun ko woni e waɗde ko ɲaameteeji makko ɗin. Haray wota mi nangu joyngol vidéo. Vidéo lannay tun ko vidéo makko on ɓe hikkata ɗon. Algorithme on mino anndi, miɗo yiɗi ɲaameteeji. Ɗun no wayi o ɲalawma suumayee, sa waalike, a ɗaanike, ko hoyɗata woo ka ɲaametee. Ko ɗun tun on tiyata. Awa ɗii telefonji kaɲun kadi, sa udditii ɗa ndaarde vidéo ko ɲaametee tun ɗi hollay ma. Fotooji ko ɲaametee tun kaɲun kadi hollay ma. Mi salmina ɗoo kaɲun kadi haray denɗan an Aissat Bobo depuis Austin, wonɗo Texas. Kanko kadi mo mari restaurant labaaɗo, mo waɗa ɲaametee, publicité gratuite. Kanko e moodi makko, e moodi Mouhammad Aliou Diallo. Haray mi salminii ɓe, ko keynan an, kono ko kamɓe ɓe ƴoƴi haa keyniraagal ngal, ɓe araali, ɓe hollimmi ɗuma. Ɓe ar, ko denɗan an woni ko ɓe jombi. Miɗo wawno arde ɗon inna jeyɓe no jogitii, kono ɓe ardiranimmi kamɓe ka keynan. Ɓe anndini ko jaajan, ɓe jombi, min kadi, ɓe jogo ɓe keynan. Donc, haray miɗo weltanii ɓee ɗoo moƴƴa, kaɲun e fayɓe maɓɓe ɓen kadi. Haray si tawii mi aru faljude no mi wiiri non, annde neɗɗo on o timma, haray wurtanee lan, faamee kon ko mi acci, lelliton kon ko tawata hino lelli. Si tawii non naa ɗii ɗoo fow, annden seytaane ko bonɗo, o yiɗaa sifa nde yewtere ɗoo, o falte faljinde lan ka yewtere, maa o faljina on non ka faamu. En torike non Allah yo dandu ɗun ɗon. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden nde tawata no wiirɗen non, en nanii ɓee musiɓɓe meɗen ɗoo, audio mo ɓe addi ɗoo, mo mi weltori moƴƴa non, mi jarni ɓe ɗun ɗoo ka nder mojobere meɗen, hakkil ko yo gollitire. Ɓe wonɓe e lanndaade haray, ko honno ɓe tawtirta mojobere nden. Heɗitee, si tawii o juinii ɗum on, numéro téléphone, numéro no woodi mo naadata ɗon, mo wowlata kaɲun ko to Muktar, ko numéro waɗoton, si on arii, on waɗii demande on, o naada on, mo jogi mojobe ɗen, mi anndaa ko 1, 2, 3 et 4, haa terɗen ɗi nayi mi sikki. Heewi tew, yimɓe ko ton yahata heɗitoo ɗi audioji ɗi moni e waɗde ɗoo, kanko waɗay ɗi version vidéoji ɗin, o watta ɗi version audio, o adda ɗi ka nder plateformeji, o senditana on. Donc, haray ɗen fuɗɗaade live on ɗoo, mo tawata, no mi wiiri non, miɗo adoranaade en heɗintingol on, ko tawata haray miɗo addana ɗoo, o debbo wonɗo e wullude ɗoo, himo nanngaa fii nguyka, himo piyeede. Haray jentitoɗen mo. E fa so. Iyo. E tama to nge fa mi ka. E fa jang mun na fisha mi fi me mi. Iyo, ya. Iyo. Mun mi to ga. Nga mende ya dogu de. No ma fi ga ro goro ga. A dun di wala sa, a dun du. Wala dun du. Wala sa. Ah, bure. E ba be ya sema. E ba mu ya sema. E ba mu ya yeri. E ba mu ya yeri. Ah, e ba mu ya yeri. Ah, e ba mu ya yeri. Ko ma zabi. A b'a fana bɔ mɔ fɛ la direct. A fana ba. A singa be ba ni. A wali la sa ko. E wali la. I danga, i baba ni la bolo. Ne mu. En fait, o debbo ɗo ko on ɗo yurmirimmi e yewtere makko nden. On nanii ɗum ɗo, mi firana ɓen ɓe nanata Pulal ko nangaaɗo e galle. Ɓe tawata o ari o tawi jeune ɓe, ɓe fimude sisa o feƴƴi. Kono hari déjà o waɗi ko watta kon, o ari o ƴetti ko o ƴettata kon, o yalti. Ɓe nangoyi mo non. Ka vidéo o yi'ay mo hunduko kon hino silude ƴiiƴan. Ko ɓe tappi mo kon. Ka fuɗɗoode vidéo wari goɗɗo aray no foccude mo, piwde mo moƴƴa, emo wulla. Kon ko nanɗo emo wulla ɗo. "Accanee lan, accanee lan, taw on piyan," emo wulla. Kon to hoɗuɗaa? O inni ko Sangoya, ka ko cité, en tout cas, ɗo ko cité Fari. Ko ton o inni ko hoɗi. Donc, ko on anndi ko Grande Banlieue, on Grand Conakry, ko ton woni ka o nanga. Kono ko on ɗum woni ko yurmimmi e yewtere makko nden. Ngujjo goy alaa, neene ngujjo alaa ɓiɗɗo. Ɗum ɗon eɗen anndi. Mi alaa kadi yurmingol ɗo fii alhaali makko on ɓuri yurmude luttuɓe ɓen. Kono min jite debbo, yo naatu e nguyka. Nguyka no aalani wonɗo wogoy. Ko ɗum waɗi si ngujjo on, Allah ino waɗani mo traitement particulier. Kanko e mo mari ko o lettirte, ko tawata eno seedi e luttuɓe. Ko inna, "As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Wujjuɗo debbo on, wujjuɗo gorko on e wujjuɗo debbo on, taƴee juuɗe maɓɓe ɗen. Ko ɗum waɗi si kanko inna juuɗe ɗen ko yo taƴe. Ko fii wata o waɗitu. Sabu wujjeede no muusi haa. Mijitu goɗɗo yaha yangoyo. Heɓa goɗɗum adda naada fii yo gollitir. Goɗɗo ara kañum yanganaaki naata ƴetta ɗum ɗo yaada e mum. No muusi haa. Kono yii hay Alqur'aana on tigi ko as-sariqu was-sariqatu, ko gorko wujjoowo on taw adora. Si addoya non gorko, debbo wujjoowo. Ko ɓuri kon ko annduɗen ko gorko wujjata. Kono hannde ɗo Lagine satti haa paykun alaa mawɗo alaa ka nguyka. Mi yii ɗo vidéoji goɗɗo ka inna ko 15 ans o jogi, duuɓi 15, mo wujji, mo wallina, mo fewtina caméra e makko. Mi yii ɗo goɗɗo goo wi'eteeɗo Usmaani mo Gongoore Pita, nanngaaɗo e nder boutique saare, mo yehi wujjugol laptop. On ɗon ɗin duuɓi ɗi o jogii ɗon ko e nder 50 on o woni. On ɗon ko fanɗi wo, mo mari 51 ans ko fanɗi wo. Hiɗen anndi non kelle fuye ɗin mon ko gibi ka duuɓi 40. Oo ɗon o feƴƴii kelle fuye ɗin mon, na paykun hannde woni e waɗde ɗum ɗon. Oo ɗoo, si en ndaarii, en taway on wi'eteeɗo Usmaan Jallo, en taway himo, mo mari ɓiɗɗo. No gasa on ɓiɗɗo hara no janngude collège. No gasa so jiidike law. Haray on ɓiɗɗo nani ni no janngude collège. Oo ɗoo no yi'a baaben mun no fewtina o caméra ɗoo. E yii kadi goɗɗo goo ka fewtina caméra hino wowlude on ɗon ko pullo. Ka o wi'i kanko na nguyka addunoo mo. O weela ko toragol o yalti. O weela. Ɓee ɗoo fuu ka ɗun ɗoo waɗi ko e nder o suumayee ɗoo yi'uɗen ɗun ɗoo fuu. Haa goɗɗo inni wo fewndo ɗoo nango nguyɓe ɓen way wa susu. Ko ɲande wo an ƴettay mo maa on an kadi. Mi arta non e oo ɗoo debbo. Ka o woni e wullude ɗoo na debbo toowɗo duuɓi. No gasa oo ɗoo si no mari haa ko telle wano duuɓi 25. Kono ɓay ɓe landike mo honto o hoɗi, o wi'i ko Sangoya, ka ko cité. O wi'i, "Ndor Maderumma, miɗo jooɗi e hoore ɓiɓɓe am ɓen. Maderadi Forêt, ka galle baaba ɓiɓɓe makko ɓen, ko ɗon o woni. Wo kono a baran nabolo, a bara siga, a bare lu ñiira." O accitii ɗan, o yehi, o accitii ɗan e ɓee ɓiɓɓe. Musiɓɓe jimɓe, Piwun kun alanaa wonanaa min sunintan mi moƴƴa. Kun alanaa wonanaa, no gasa ko wonɗon lan nande ɗo, onon hara ɗun ɗo waɗanaa on fus, ko ko wonɗon nande ɗo hara ngujjo ko ngujjo, ngujjo yurma. Nene ngujjo alaa ɓiɗɗo. Kono miijitee ɓee ɓiɓɓe ɗo ɓe o jogii. Woni ko ɗiɗo, woni ko tato. Ko inni Maderumma, o innaali Madirumma, ko Madey. Ɓiɓɓe am ɓen. A baran lu, a bara siga. O accidii lan e maɓɓe, o yehi. Ɓee ɗoo ɓiɓɓe kamɓe ɓe anndaa alaa. Ɓe anndaa ko Mamadi laami, ɓe anndaa ko Sellu laami, ɓe anndaa ko Alfa laami, ɓe anndaa alaa. Ɓe suɓaaki kombo wonta baabe maɓɓe, ɓe suɓaaki kombo wonta neene maɓɓe. Ɓee ɗoo si weetii, ɓe lanndoto, "Taamina min de, ka menan ma. Neene mi weelaama. Kon ko inna." Si baaba on alaa ɗon, ko o neene fewtetee. Oo ɗoo non neene kañun alaa ka doga acca ɓee ɓiɓɓe. Ɓeyngal diwata. Baaba on kañun yehi, jokki haaju mun, accidi o neene ɗoo e ɓee ɓiɓɓe. Oo ɗoo non o waawataa wifude, o waawataa tafude, o alaa mecce fus, ɓee ɓiɓɓe ɗoo no lanndaade mo. O tawi ko o waawata waɗde ko yo yaltu o wujja. Naa non nguyka makko arana kanko e nii. Ndaarɗo vidéo o hino nani ko o wi'i kon ka sakkitoode ɗoo. Ɓay ɓe inni a wujji laabi jelu. Ko laabi jelu wujjuɗaa ka quartier ɗoo. O inni wonduɗe galle ɗoo, o inni ko aranun an ɗun nii. En tout cas, o ɓeyti ɗon ka galle ɗoo doo. C'est-à-dire ko wowɗo. Kono, c'est un jour pour, wo ko wii, 9 jours pour le voleur, un jour pour la victime. Ko balɗe jeenay fii wujjoowo on, ñallal gootal ngal fii wujjaaɗo on kadi. Ñande woo on ti weetoray, hande ɗoo non o weetori, o nangaama. No mi wiiri non, miijitee oo ɗoo, naa kanko ko o waɗi kon ndaareten. Ko ɓee ɓiɓɓe ɓe o lamitori ɗoo, o wi'i ko ɓee ɗoo hino weelaa. Ko ɗun yaltinimmi fii yo mi addu ɓe ko ɓe ñaama. Ɗun ɗoo fow non ko CNRD waɗi. Ko ko wonɗon e yiide yimɓe no nangee ɗoo fop hande e saare nde. Wujjuɗo ko fanɗi, wujjuɗo ko njanɗi, on dogiduɗo e mun, e yiiɗo goɗɗo ka ɓiɗɗo mun wujjaa kañun. E yii kadi goɗɗo ka nangaa, ɓe inni wo ko yawnooɗo wujjugol ɓiɗɗo. Himo waɗi abaaya, himo ɓornori wasi ko debbo, fii tun no o wujjira kun boobo on ɗoo. E yii kadi o neene boobo ɗoo mo tawata no waɗi denna boo, boobo on o yiitaali mo, annditen non boobo haa hontoy no hitti. E yiɗaa goɗɗo kañun ko woni e yaade wujja fii ne'ugol ɓiɓɓe. Jooni non miijitee oo ɗoo heɓuɗo lebbi jeenay ka reedu kun boobo on ɗoo. O firtoo ku ñande denna boo, maa yontere après denna boo on, goɗɗo ara wujja kun boobo on ɗoo yaada e mo. Anndintinen non ko ardiiɗo groupement de force spéciale. On force tawɗo ko litugol contre la criminalité organisée, contre la drogue, contre l'insécurité, ko raɓɓiɗi kon. Ko ɓee ɗoo ari inni no laamii Lagine fewndo ɗoo. Ko fewndo non laamu ngu ɓe wi'i hiɓe jogii pendant 3 ans, o insécurité o ƴawri comme une flèche. Goɗɗo tawaama ka galle mo ñalorma teɗɗan, sengo kooya. Ɓe hersi mo haa ki muuɗi leydi ndin. Wonɗo médecin jo, wonɗo e gollande USAID, programme USAID. Ñalorma teɗɗan. E yii kadi goɗɗo ka tawa e atelier muuɗum, o wara, o cuku cukunna ton kañun kadi, mo ɓe tanƴini no wari mo o yi'aaka. Pendant ce temps, CNRD no soodi blindéje, hino addi, hino werti palais on fuu. Ambulance ala, sapeur pompier ala. Ɗee ɗoo kadi blindéje ɗe yaata ɗe soova jamaa on, ɗe yaata ɗe hiwa ɓe. E yii Kankan, ka goɗɗo ƴetti laɓi cukki debbo ñalorma teɗɗan ka maakiti. Naa dey e hoɗo, naa ka fulawa. Sifa ka wi'a, ka wowa yi'eede kon ka fulawaaji, fureeji no hocca, pay koy. Maa goɗɗo no wari ɓeyngu mun ka buruure. Oo ɗoo ko saare ɓurnde e njanɗude nden sengo Haute Guinée ton. Hikkiinde nden e ɓurnde e njanɗude nden leydi Lagine ndin fow. Ko ndee ɗoo goɗɗo cukka laɓi debbo mo tawata jogaaki finkaari. Gendarme ɓe ɗiɗo ari. Ɓe tawata ɓe nodda few, ɓe yeeta, "A, wonɗo ɗo no jogii laɓi. O cukki debbo on, debbo on no waali ka ley." Ɗon suusi mo ɓataade, men suusta ɓataade. Ɓe andi ko goɗɗo wonɗo armé et dangereux. Ɓe ardaali e finkaari. Nden non saare ko ɗon Mamadi Doumbouya iwi. Pendant ce temps, si ka haute banlieue innaama yimɓe paykoy ƴetti addi pineeji hino sunnude travaux. Ko contingent militaire, ma contingent bata, ma contingent BAC, ma ɗum gendarmerie, Bala Samora no fempi ɗo e yawgol dénonça yimɓe. Il n'est même pas fichu argol sécurisa yimɓe ɓen saare Conakry. Dans quel monde sommes-nous? Ko e leydi honɗum wonɗen? Sattene nden taw yimɓe ɓen ɓillike haa ŋati mboddi. Sabu sa nani ŋatugol mboddi ko tuma goɗɗo immi yehi fewti goɗɗo wujji mo, wari mo si o dartike. Kon ɗum non ɗon mi huɓintinirta yewtere nde ɓaynaande juutu panndi nde lannata, min ni mi faalaaka juutinde hannde. Alla ko message woni en e addande ɗo. On message ka tawata jamaa on ɗo, kamɓe jooni ɓe ƴettani hoore maɓɓe, destin maɓɓe on en main. So yii goɗɗo ino filmeede, piyee, lette, fii mo wujji, go'o ko nguyka kan taw waɗi si o nanga. Kan non nguyka ko bonki e tampere waɗi goɗɗo wujji. No woodi ɓen wujjirooɓe fii ɓay tun ko bonɓe, hiɓe yiɗi wujjugol. Ɓee ɗoo ko gerɗaa woo ɓe wujjay, hay jonnuɗaa ɓe, ɓe aray ɓe wallina, ɓe ñentanoo. Ɓee ɗoo ko huɗiraaɓe nguyka. Hay si ɓe hettike, ɓe yehi ɓe heɓi miliyonji, ɓe aray ɓe ñaama ɗi haa ɗi lanna, ɓe ara kadi ɓe wujjitoya. E yii Khalil le général en, ko waɗunoo kon dans les années 90. No woodi woɓɓe goo kadi wujjirooɓe sabu ɓe alaa feere, hiɓe weelaa. Ɓe torike, ɓe tawi ɓe heɓataa. Ɓe alaa mecce, ɓe deesida, ɓe yahay ɓe wujjoya. Fii kala ɓen ɗon tigi kadi ɓe moƴƴa. Nguyka no woniri woo ko nguyka moƴƴa. Si ndii leydi Lagine hindi hettino, tampere alaa, sécurité no wooduno, hay si tampere no woodi. E yiyayno ɗii vidéoji ɗoo fof no sirkila. CNRD non inna woo kanko Mamadi e kamɓe woo Gibi ɓe ari ɓe faala yo yimɓe ɓe wondu e maɓɓe. Wo progrès waɗi. Simandu 2040. Vous deviez vraiment avoir honte. Ces vidéos qui circulent aujourd'hui, c'est procureur qui a fait sa déclaration pour dire que désormais vous devez sévir. Vous deviez vraiment avoir honte. À votre place en tant que Guinéen, j'aurais eu honte. Qu'en 2025, dans un pays qui a signé le plus grand contrat minier au monde, le plus grand contrat minier au monde, pas en Afrique, un pays indépendant depuis 66 ans, qui a eu à sa tête depuis le 5 septembre jusqu'au 31 décembre 2024, un chef de groupement de forces spéciales. Et c'est quoi une force spéciale ? C'est une organisation, c'est une unité d'élite chargée de sécuriser un pays à travers des missions spéciales que sont la lutte contre le crime organisé, le grand banditisme, le kidnapping, le terrorisme et tout ce qui s'ensuit. Ça, c'est ça, sa vocation primaire. Mamadi Doumbouya, au lieu d'investir dans la protection civile, c'est-à-dire avoir des citernes pour pompiers, au lieu d'investir dans les hôpitaux, avoir des hôpitaux dignes, au lieu d'investir dans l'achat d'ambulances, il a investi dans un secteur qui, lui, il a estimé que c'était un secteur prioritaire. Ça se comprend quelque part. Lorsqu'un pays comme la Guinée, et d'ailleurs c'est ça l'essence de la création de ce groupement de forces spéciales, c'était pour sécuriser les zones minières, c'était pour sécuriser la frontière. C'était ça la raison pour laquelle le groupement de forces spéciales a été créé. Voilà pourquoi son camp se trouve à Kalia, à l'intérieur du pays, à la frontière entre la Guinée et la Sierra Leone. Et l'autre unité devait être détachée vers Beyla, à la frontière entre la Guinée, le Libéria, entre la Guinée, la Côte d'Ivoire, entre la Guinée et, comment j'appelle, oui, c'est ça, entre la Guinée, la Côte d'Ivoire, entre la Guinée et le Libéria. C'était ça. Lui, il achète des blindés contre de la bauxite, contre des minerais. Mais si toutefois ces blindés qui ont été achetés n'ont pas servi pour sécuriser la frontière, et pire, n'ont pas servi pour sécuriser la population, et que ce soit après 3 ans de sa direction sur la Guinée que l'insécurité monte crescendo de cette façon-là, ça c'est déjà un échec patent de sa gouvernance. On pouvait comprendre que cette insécurité monte pendant la gouvernance d'un civil. On pouvait comprendre. On pouvait comprendre que cette insécurité monte après la crise Covid, parce que les gens étaient appauvris. Mais lorsque on nous dit que les caisses guinéennes n'ont jamais été aussi remplies que depuis l'arrivée du CNRD, qu'on nous dise qu'il y a tellement d'argent qu'on distribue des véhicules, qu'on nous dise qu'il y a tellement d'argent que maintenant c'est l'argent comptant qu'on distribue, qu'on nous dise qu'il y a tellement d'argent que la Guinée a signé le plus grand contrat minier au monde. Pendant ce temps, des mères de famille sont obligées de laisser leurs enfants à la maison pour aller voler. Cette dame que vous avez entendue au début du live, elle pleure en soussou et elle dit : « Ne me tuez pas, ne me bastonnez pas. J'ai des enfants que j'ai laissés à la maison. Leur papa les a laissés avec moi et moi, je n'ai pas le choix de les nourrir que d'aller voler. Je n'ai pas le choix pour les nourrir que d'aller voler. » Elle pleure, elle supplie ceux qui l'ont attrapée. Elle met en avant la pauvreté, la précarité dans laquelle elle vit. CNRD, vous n'avez pas honte, sincèrement, vous ? Vous n'avez pas sincèrement honte que ce phénomène aujourd'hui gagne du terrain, qu'on partage les vidéos de Guinéens en train d'être maltraités ? Et pire, pendant le mois saint de Ramadan, le mois de pénitence, le mois de partage, le mois de, j'essaie de trouver l'expression, le mois de partage, le mois de pénitence, le mois de bonté. Que ce soit pendant ce mois de Ramadan que les gens oublient que c'est un mois saint et qu'ils s'adonnent au vol. Ça, c'est un échec de la société et de la gestion du CNRD. Et c'est vous qui êtes en train de chanter sur tous les toits, branding, branding. Vous avez dit que vous investissez dans le tourisme. Aujourd'hui, vous êtes en train de jeter l'argent dans ce Syli National qui se fait malmener comme pas possible. Vous avez vu ici. Si Cellou Dalein Diallo était malinké, Mamadi Doumbouya aurait vite organisé une transition courte pour lui donner le pouvoir. Une transition, plus elle dure, plus elle devient problématique. Vous aviez dit que la justice devait être la boussole. Aujourd'hui, les citoyens guinéens se font eux-mêmes justice, leur propre justice, la vendetta populaire. Heureusement, jusqu'ici, il n'y a pas eu de cas de lynchage où on a vu des gens se faire lyncher, se faire brûler ou se faire assassiner. Pour le moment, parce que c'est le mois de Ramadan. Si ce phénomène continue après le mois de Ramadan, la frustration aujourd'hui du Guinéen fera que, je ne le souhaite pas, hein, on assistera au cas de lynchage comme c'est le cas aujourd'hui au Congo. Les zones occupées par les rebelles, c'est ce qui se passe. Quand une zone devient une zone de non-droit, hors la loi, une sorte de no man's land, les gens se comportent comme ça, comme au Far West. À votre place, j'aurais eu honte, CNRD. Comme j'ai dit, vous n'avez pas investi l'argent où ça se devait. Vous avez privé les Guinéens d'une démocratie. Vous avez privé les Guinéens d'une justice. Vous avez privé les Guinéens d'un État normal. Des gangsters, vous êtes venus, vous avez pris le pays en otage et vous les avez appauvris. Vous les avez appauvris dans le but de les maîtriser, dans le but de les rendre comme de la volaille. Vous traitez les Guinéens comme un poulailler. Ça chante pendant toute la journée, ça mange toute la nuit et ça va continuer le même cercle. Mais là, sauf que vous avez privé ce poulailler de nourriture. Finalement, ce sont les coqs et les poules qui se mangent entre eux. Les Guinéens sont en train de se voler entre eux, sont en train de se lyncher entre eux. L'insécurité bat son plein. Que dire de votre gestion pendant que vous, vous êtes dans l'opulence ? Et pire, vous êtes en train de réhabiliter un sanguinaire qui est Sékou Touré. Ce sanguinaire qui a écrit cette lettre dans laquelle il demande à un citoyen de reconnaître ce qu'il a fait. Je vais vous faire lecture de cette lettre avant de revenir en pulaar. Cette lettre écrite par le camarade Ahmed Sékou Touré le 19 février 1974, c'est-à-dire exactement 56 ans aujourd'hui. La lettre, elle dit quoi ? C'est écrit au frère Kamadou Kamisoko. C'est signé par le camarade Ahmed Sékou Touré, à l'époque président de la République de Guinée. Il dit ce mot pour t'inviter, il parle de la lettre, pour inviter à nous dire tout ce qui peut aider notre peuple à mieux sauvegarder son indépendance et ses droits souverains. Tu as su les raisons j'ai pas compris les raisons racistes. Ah, ok, les raisons racistes. Tu as su les raisons racistes qui motivent l'opposition. Écoutez, c'est un président de la République qui parle comme ça à un citoyen guinéen. Tu as su les raisons racistes qui motivent l'opposition des Souma, Conté, Youla, Baldé et Diallo contre les régions, contre le régime guinéen. C'est pas possible. Comment peux-tu pactiser avec ces traîtres, ces régionalistes ? Comment peux-tu préférer, ok. Comment peux-tu préférer les intérêts colonialistes français à ceux de ton pays ? Dis-nous donc toute la vérité si tu veux vivre. Vivre désormais au sein de ton peuple. Courage. Ça, c'est le camarade Ahmed Sékou Touré qui s'adresse à un citoyen guinéen du nom de Kamisoko, à qui il écrit cette lettre pour lui dire d'avouer des choses qu'il ne connaît pas, de reconnaître des choses qu'il ne connaît pas, mais pire, de dénoncer certaines personnes pour tout simplement qu'il obtienne des aveux sous souffrance et sous menace. Voilà le régime sanguinaire qui a été à la base du malheur de la Guinée aujourd'hui. Et voilà aujourd'hui les enfants ou les petits-enfants de ce régime sanguinaire qui sont venus, qui ont rebaptisé l'aéroport Gbessia en son nom. Ils sont en train de le réhabiliter aujourd'hui pour faire pire que ce que celui-ci avait fait. Et cette année 74, c'était une année avant la grande détresse, avant la grande famine qu'on avait appelée à l'époque Satan 75. C'est-à-dire que ce citoyen que vous voyez là, à qui on impose des aveux sous torture, avec des menaces, on dit : si tu ne le dis pas, tu ne vas pas vivre. La seule façon pour toi de vivre, c'est de nous dénoncer et de dire tout ce que tu sais sur ces noms de famille, les Souma, les Youla, ça c'est des noms de la Basse-Côte. Souma, Conté et Youla. Pour ceux qui suivront ce live, le deuxième président de la République de Guinée, c'était un Conté de l'ethnie des Soussous. Lui, Sékou Touré, de l'ethnie des Mandinka, il s'adresse à un Kamisoko, qui peut être Soussou, comme qui peut être Malinké, et lui dit tout, dis-nous tout ce que tu sais, les raisons racistes qui motivent les Youla, les Baldé. Lui, il estime que des populations de la même race, parce que quand on parle de racisme, on parle de race. Or, toutes ces personnes citées sont de la même race, c'est des Noirs. Mais tellement Sékou Touré, c'était un ethnocentriste, tellement que c'était un narcissique, tellement que c'était un sanguinaire, il a opposé les citoyens du même pays. Il a divisé la Guinée en quatre régions naturelles, chaque région parlant sa propre langue. Là, il s'adresse à un Kamisoko pour lui dire, dis-nous les raisons racistes qui motivent les Souma, les Conté, les Youla, les Baldé et les Diallo. Les Baldé et les Diallo, ce qu'ils ont en commun, c'est qu'ils sont de l'ethnie Peul. Là, un président de la République qui se dit père de la nation, père de l'indépendance, qui s'adresse de cette façon-là à un de ses concitoyens, à un citoyen. Il lui dit, si tu veux vivre, dis-nous tout ce que tu sais de ce complot raciste. Il va plus loin, il dit, comment peux-tu pactiser avec ces traîtres ? Il qualifie ces citoyens de traîtres, ces régionalistes, alors que c'est lui qui a créé le régionalisme. C'est lui qui a divisé la Guinée en quatre régions naturelles. Et il a dit à chaque région d'étudier sa propre langue. Lui qui reproche ce Kamisoko d'être régionaliste, c'est lui-même qui a planté cet arbre de régionalisme. C'est lui qui a créé ce régionalisme. Comment voulez-vous que le pays Guinée puisse se développer lorsqu'aujourd'hui le CNRD vient, il instaure cette injustice ? Ce régime sanguinaire, il le réhabilite. Ils font de lui aujourd'hui un saint. La nouvelle génération, ne sachant pas qui était ce sanguinaire, qui était ce dictateur, qui était ce Satan, ils parlent de lui en bien. L'injustice, on fait comme si c'était les autres sont les traîtres, sont les violeurs. Aliou Bah mis en prison parce que tout simplement il a osé dire ce que vous êtes en train de faire n'est pas bien. Trêve de bavardage, pourquoi on a fait tout cela, c'est pour dire combien de fois la communauté internationale doit savoir que le CNRD a échoué sur toute la ligne. On a dit que la première année, c'était l'année sociale. Pardon, c'était la transition, le volet politique, ensuite le volet social, ensuite le volet maintenant, non, pardon, le volet économique, le volet social, ensuite le volet politique. On nous dit que cette année qui vient de s'achever, c'était le volet politique. C'est dire donc qu'on a dépassé le volet social et le volet économique. Et c'est après avoir dépassé ce volet social et économique que des mères de famille sont obligées d'aller voler pour nourrir leurs enfants. Après avoir dépassé ce volet économique, qu'aujourd'hui tu émets un chèque à la banque et qu'on dise qu'il n'y a pas d'argent. Sincèrement, j'ai honte et j'ai mal pour mon pays. Sincèrement. Et quand on parle, on nous traite d'apatrides. On nous traite de saboteurs. D'ailleurs, on signale nos pages pour dire que nous sommes en train d'appeler à la haine, nous sommes en train de donner de fausses informations. Ça saute aux yeux, hein. Ceux qui comprennent français doivent savoir que ça, c'est en 2025. Pendant le mois saint de Ramadan, il y a une épidémie qui s'appelle lynchage de voleurs. Il n'y a pas cette journée qui passe sans qu'on attrape au moins deux voleurs, qu'on les filme et qu'on les exhibe. On déshumanise la société. Et sincèrement, Je n'ai pas de mots. Je n'ai pas de mots pour exprimer ce que je ressens en ma qualité de Guinéen. Bon, mi arta e pulal. Ko ko wonɗen e yiide ɗo ko wirta. Wirtere nde Allah tawi no marani CNRD nden woni e yaltitude ɗo. CNRD no yoɓude organisation ji, no yoɓude lobby ji fii yo ɓe yaltin image Lagine on, ɓe labina mo. E nani ɓe ini Lagine ko en paradis. Ko hombo nan ɗon no wujja e nder aljanna? Ko hombo nan ɗon hino naata e aljanna doga? Ɓe inni Lagine no siñi contrat mo tawata on gibi aduna on fuɗɗi wiide ko aduna contrat minier hari sifa oɗo siñaaka. Hande ɗo ɓe waɗidi contrat kamɓe Asalfo wonnooɗo on ka Magic System. Fii yo ɓe waɗu Lagine tawe e yeeyugol image Lagine on, ko ko wonɗon yiide ɗo o masque maɓɓe, ndu sanamuuru maɓɓe. Allah non ka wirtugol ɓe, waɗi yo heege ngen nge waɗu haa tawata yimɓe ɓen nangay wuyɓe ɓen filma ɓe yaltina. Ɗum ɗo hande no partagé de réseaux sociaux ji ɗin fof. Tappe hande ɗo voleur ko Lagine ɓe yaltinanta on. Yahe Google tappon fewndo ɗo voleur filmé ko Lagine ɓe hollata on. Vidéo waɗon ɗon ka Google vidéo ko Lagine ɓe hollata on. Jooni non ko investisseur jo hombo feetata haa yaha ƴetta Lagine ina no yaade investissa ɗon? Ɗon sikka nde fenaande maɓɓe ɗo hande kadi nde gasa e ɗoole taw ɓe fuɗɗaaki warde taw ɓay ko suumayee. Fuɗɗaaka wareede, fuɗɗaaka taw waɗeede tan Lansana Conté article 750, hari litre essence ko 750 yeeyete. Hari si goɗɗo bonni ko eɓe ƴettu ɓe waɗa pineeri ndin ka daande ɓe hibba essence ɓe sunna. Ko ɗon wona suteede. Parce que o arɗo wari o waraaɗo Kooya, si goɗɗo nangoyaama ka quartier on Kooya ɗon, ko ɓe innata ko ɓe woni e warude. Ɓe ƴetta e ɓe wallina mo, ɓe ƴetta pineeri, ɓe dewta hoore makko, ɓe hibba essence on, ɓe sunna mo. Ɓe habbotaako haa wona ɓe e sariya. Taho ko parce que ko nguyka wona yewteede fii mum. Ñande ngujjo nangoya e nokkuure ka tawata goɗɗo waranooma ɗo wo. Ko filmete ko ka wona wareede kon. Ko fure makko on ka woni e sumude ɗon, ko ɗum jamaa on yi'oyta. CNRD non wi'i hande ɓe hetti hay ɓe okkitirde otooje. Ɓe hetti hay ɓe yaltinde mbuuɗi ɓe okkitira. Ɓee ɗoo non ko wuyɓe fanɗuɓe ɓen wona yaltineede ɗoo. Wuyɓe wonɓe wujjude miliyonji ɗin. Hande ɗoo ɓeyngu makko kanko Dumbuya, enquête no hoore makko. Mbuuɗi hiɓe nangi Singapour e nder compte. Ko mi wowlan non fii mo on yi'ay. Mi juutinta ɗon on ko mi fokkintin tun hande ɗoo. O yi'ay enquête no waɗeede fewndo ɗoo ni. Mo tawata ko lobby amen on humpiti men fii muɗum. E hoore ɓeyngu makko. Ka miliyonji, miliyonji yi'aa ka compte makko Singapour. Ɗin miliyonji ɗi tawata o déclaraali ɗi ka impôt ji maɓɓe, déclaration d'impôt, o wowlaali ko honno ɗin heɓori. Ɓe waawaali justifiede ka ɗin mbuuɗi ko honno ɗi hewtiri ton. Annditen ko fonctionnaire jo woni mo kanko on debbo, ko gendarme jo, fonctionnaire jo. Citoyenneté makko française on kañum kadi no gollitireede. Ɗon anndi e saa'i minuno ɗo goɗɗum ino fokkitani ɓe. Awa enquête on o fokkiti. Ɗum ɗo fow hino e hoore makko kanko CNRD, no hoore maɓɓe kamɓe. Tuma no yi'uɗaa porto fuɗɗike yaltinde ko waɗɗaa o, anndu on gaynidi. Hiɓe anndunoo ko e fii mum, hiɓe anndunoo few. Kono ɓay tun hannde ɗo hawre nde waɗi hakkunde maɓɓe. Élysée faalaama seedude e maɓɓe. Ko hay walliti, o yi'i ko e fewndo e mani, o yaha honno Sarkozy ka ñaawaa ɗo kon ka. O yi'i kañum kadi Bolloré ka wona ka nanngaa ɗon ni fewndo ɗo, ka kormo mo nanngaa ɗon e mo. Tuma porto ɓe memminani ma fii affaire justice, fii affaire corruption. Haray a ukkondiraama. Parce que si ɗi hara wonu ancien président, ɓe ñaawete fes. Awa ko ɗon fewndo ɗo ni no fewndi. Ɗum ɗo médiaji ɗi wolanta on fii mo min tola mi adike ɗo hannde ɗo mi feranike on ɗum ɗon fii on anndu. Mi haaɗina ɗon yewtere nden mi huuɓinda nde honɗum. No yi'irɗon ɓee ɗoo wujjuɓe ko fanɗi no yeeɓiraa ɗoo ni, ko nii kadi ɓee wuyɓe CNRD kañum kadi ñande ɓe nanngoyaa, ko nii kadi yi'oyton kadi hiɓe yeeɓiree. Ɓe nanngee kañum kadi ɓe lettee ɓuri ka ɓee ɗoo lettaa kon. Ko message Alla woni ɓe addande, woni en addande enen Gine en fof yo yi'u ɗum ɗoo annden. Ko wuyɓe fanɗuɓe ɓen yi'uɗen ɗoo, wuyɓe njanɗuɓe ɓen taw, sulmeeji njani ɗin, ɗin ɗon e yi'aali ɗi taw. Ñande non ɗin nanngaa. Arabu ɓen inni, "Kama tudinu tudanu," kono ñawlinirɗaa wo ƴantirtaa. Ɗun ɗoo ko avant-goût on ni CNRD no haanunoo janngude e ɗun ɗoo ɓe yi'a. Ɓe annda no ɓee wuyɓe fanɗuɓe nanngiraa ɗoo ni filmaa, hollaa, yeeɓaa, ko ni kamɓe kadi ɓe nanngiroytee, ɓen tawɓe ɓe wujjii mbuuɗi, ɓe yeeɓiree ni, ɓe wirtiree ni kadi. En attendant wirtire nde ɓe heɓoyta nden kañum kadi laahara. Pendant que live on o heɓi 49 minutes, mi ara ɗoo non e UFDG on. Rapidement. Mi heɗintina en ɗoo yewtere nde kanko Usu Jiga o waɗi. Nde yewtere nde tawata mi faala yon hentito ɗoo, jentiteende ɗoo moƴƴa. Sabu miɗo mari ɗoo ko mi fewtata UFDG mi yewta ɓe. Woɓɓe non aray ɗoo jooni na wande kadi amen minanike men ka, an a ronku ko gera sina atakogol men. Jentito ɗoo nde yewtere ɗoo. Usu Jiga ko wowli en 2025 ɗoo, e ka wowluno en 2022, 2024. Je n'ai pas dit l'invitation massée, je dis allons à la compétition. Ça devrait pas, pour quelqu'un qui est populaire dans l'imaginaire de tout le monde, ça devrait pas souffrir. J'ai entendu même qu'il peut être candidat depuis l'étranger, et alors, qu'il soit candidat depuis l'étranger, mais on va voter. Allons voter. Le problème, c'est ça, la réalité. S'il sait qu'il peut être candidat depuis l'étranger, moi, je peux faire le déplacement pour faire le débat avec lui là-bas, si lui ne peut pas venir. Moi, je n'ai aucun problème. Ils ont des solutions. Reconnaître la forfaiture. Et c'est tout. Et on se retrouve autour de la table pour parler du congrès, en toute responsabilité. Sinon, la justice tranchera. J'ai entendu quelqu'un dire, mais si la justice te ramène, on va t'exclure encore. Oui, mais ça demande une procédure. Cette exclusion va encore prendre du temps parce qu'il faut un congrès pour exclure quelqu'un. L'UFDG est organisé de façon à ce que personne ne peut exclure quelqu'un. Pour l'exclure, on peut faire une suspension temporaire d'un militant. Cette suspension temporaire peut aller jusqu'à 2 ans. Et ça, c'est pris par la direction nationale. Donc, les 350 se réunissent au minimum aux deux tiers et adoptent une résolution qui entraîne la suspension de la personne. Ou, et c'est ça qui peut le priver de responsabilité. Mais l'exclusion est du domaine exclusif du Congrès. Donc, s'ils veulent m'exclure encore de nouveau, ben, on ira au Congrès. Il faudra aller au Congrès. Voilà. Ça, c'est le mois là qu'il a dit ça. Il est sûr de lui maintenant, voilà pourquoi il dit, allons au Congrès. Parce qu'il sait qu'il a franchi une autre étape. Mais en même temps, pour ceux qui savent lire entre les lignes, ça sent la panique. Koko nanaɗon ɗo, Usu Jiga ino wowla. O hoolike hannde kadi, si innama yahigol congrès, o gañoto. Ko ɗum waɗi so o wowli ɗum, o inni allons au Congrès. Mais en même temps, no woodi goɗɗum ko mi faalaa yon heɗito e nde yewtere makko ɗo faamon. Ko ɗo non mi kellanta UFDG. Mi ɗuuɗaa ɓe kellangol gaanin ɗo. Kono quand c'est bon, c'est bon. Si ko moƴƴi ko waɗi, reconnaissez moƴƴi. Ɗon annditi ñande goo mi wanno live min ni on yo waɗu hashtag Tola averti UFDG. Ma Tola conseil UFDG. Mi yeggitii ko mi wowlunoo kon e mum. Kono min non yo waɗu hashtag winndo. On ɗaɓɓiti on vidéo? On dartiti on vidéo kon ɗum mi wowlunoo e nder makko? Fo e mum ɗo yo yiltito yiitoyon on vidéo. Ɓay son tappi hashtag on, on yi'ay on vidéo. Miɗo annditi nden ñande Ibrahima Ba, Sierra Leone, o arno o windi Khadija. Miɗo anndi ɓurnooɓe ɓen wonɓe ɓen les plus réguliers ɓe arno ɓe waɗi on hashtag. Hashtag Tola averti CNRD. Hino tawa e ɗin ɗi mi yeetino UFDG. Ka fewjangol ɓe, naa dey ka waajagol ɓe. Kombo mi woni min fii yo mi waajo ɓe? Ɓe alaa waajotooɓe ɓe mari, kono miɗo mari ka mi waawata ɓe fewjande. Min nuno ɓe acciri ni exclusion on, taw on exclu hay gooto. Sabu ɓen wonɓe e waɗeede yo ɓe excluye, ko ɗum ɓe faalaa, ko ngol forowol banana ɓe woni on e feranaade. Tawi ɗum ka waɗi ko après kanko Usu Jiga ka o excluya, hannde kadi innoyaa ɗon e oya honno, e Souleymane Ba, e Baylo Diallo, e hombo kañum kadi honno Lamarana Petit, e hombo kañum kadi oya honno, e konno ɓe innata mo oya Sellu Garaya, sikki de ko Sellu o innete, ka konno wiyete oya honno, omo Garaya on, konno moddi o innete ko O mo neeɓaali yawɗo on ɗo, kono ɓe innata mo moodi. Yawo non ka page oya on no Frère Ilo, kono ɓe innata mo. Ko mi sikki de ko Sello innete, ka ko no Garaya, o mo innde mum nde woni Garaya, eno tawa e muɗum. Fewndo ɓe innuno exclusion, ɓe minni tan waɗu exclusion. O waɗi tun exclusion ko ɗum ɓe faala. Ko ɓe ɗuuɗu kamɓe wi'a ɓen ɓe waɗaama exclu, ɓe heɓa ka ɓe ardira non. Ɗen balɗe ɗon, baabe makko kanko Usu Jiga, Alajji Saydu, ɓe ari ɓe waɗoyi entrevue kumpital, kamɓe kadi ɓe waɗi la même chose, fii yo kamɓe kadi, voilà, Tanu. Tanu Garaya, merci beaucoup. Merci beaucoup, Yaguba Kiski. Tanu. Ay, mi yeggiti e innde makko nde. Heureusement, honorable Fodé Ousso ari inni, nous n'allons exclure personne. Mi anndi message on hewti, mi welti. Mi anndi ɓe yi'ii ko honno ɓe wona sonjireede ka UFDG. Ɗum ɗo, mi weltano UFDG kon ko ɓe waɗi ɗon, sabu ɓe holli hakkil. Ɓay feƴƴii ɗon kañum kadi mi waɗi fewjoore. Mi inni ko satti ɓiɗi wo, ko satti ɓiɗi. Wakkile kon ko ɓe woni e wiide ɗo hannde yo on waɗu. Wota on waɗu dey, wota on reconnaître CNRD. Wota on yaw kadi e o congrès. Sabu on yahay tun congrès on, no woodi forowol banana ngol ɓe waɗani on. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, en yii ɗo congrès on repoussama. O calendes grecques. O calendes grecques. Hannde kadi min ko ɗum mi ɗaɓɓunoo. Aw mi humpita on ɗo militant e sympathisant UFDG. Na ɗum CNRD habbino. Na ɗum Usi Jiga habbino. Yo UFDG décidu dartoto ɓe. Ko ɓe habbino ko yo congrès on waɗe. Si congrès on waɗaama, ɓe ara non ɓe impose. Fii non yo on faamu moƴƴa, jentite ko honɗum o wowluno fewndo tawno hari o gaynaali hoolaade. Ko mi faalaa lanndagol jooni, hélas, wano no ɓe ittiri on non, bureau politique UFDG on, ɓe ƴettiri décision, ɓe inni ɓe yaltini on ka parti. On ƴettuno sifa on décision ɗo yaltini ɗon Bawuri, monsieur Bawuri. O yilti, o yehi, o yiitodi e tribunal on, justice on, ɓe artiri mo. Yilti o yaltinaa ɗiɗaɓun. Tawi kadi mo maayno artude, kono o acci ɗon o créé parti politique, hannde mo jogii parti politique. Yimɓe no lanndoo, ko fii honɗun onon kadi hatta waɗno sifa mum? D'abord, wonaa gootum. Ok. Mi artina on ka seeɗa. Wonaa bureau politique UFDG on yaltini Ousmane Gawal. Ok. Bureau politique UFDG on, ndaare kaydi ɗo ɓe publie ɗin. Ko conseil politique, conseil politique ko yimɓe 40. On yimɓe 40 ɗon, ɓe waawataa ƴettude décision e innde bureau politique. Bureau politique UFDG on ko yimɓe 350. Ko ɗum innete bureau exécutif national. Ko ɓen ɗon ɗum waawi décidude, organisa congrès, ɓe yaltina goɗɗo ka nder parti. Sariya on ko non woniri. Fewndo Bawuri yaltinte, ko bureau exécutif national o waɗno. Ko honɗum waɗi si parti on heɓi défaite? Ko parce que mi rewraano sariyaaji goo ton, non ɗo ma nandagol mo, nodda mo convocation ji laabi buy. So ronki jaabaade, si ñaawe ɓaawo. O convoquaaka, o ñaawa tun ɓaawo makko. Parce que sariya on, sa rewaani mo complètement. Jentee de. Min ɗo hay mi hollitaaka miɗo bonni goɗɗum. Hannde ka ɓe woni ɗo, gooto e maɓɓe waawataa innde ko ɗum Ousmane Gawal bonni ɗum. Konngol sakkitoro. D'abord ko weltanagol on. Jentitee ɗo moƴƴa. Tammo on arata amen ɗo, fii en tintudu. Haray ko mi sakkitoro ɗo ko haalugol ko woni feƴƴude ka UFDG. UFDG on, koko hawta. Yo yimɓe ɓen accu sikkugol ko Alhaji Sellu jeyi, ma o haloray. Ko mi inni, ko yo mi artu ka mi wonno ɗon. Si mo faala ardagol parti o, meɗen mari sariyaaji, mi rewra e majji, mi yaha. Ƴooragol ɗo inna mi yaltini kaari, mi yaltini kaari. Ɗum gasata. Mi holli ɓe non kadi congrès. Si Allah on jaɓi, waɗata mi tawaaka. Awa. O nani? Si yehi haa tawi ɓe waɗay congrès Sénégal, mi tawaaka. Mi waɗay congrès ka ɓe tawetaake. Awa. Ɗum ɗon haray no laaɓani men pos. Ɗo e no men hewtu ɗon, haray mo kala yo ardin haqqil, waɗa doy, men rewa sariyaaji ɗin, men ndaara ko honno yaarete. Si militanɓe ɓen, gooteeɓe ɓen, majorité on innoyi wonaa min, ko kanko ardoto parti o. Awa. Si ɓe non ɓe innoyi wonaa kanko ko min. Jentee de forowo banana. Alaa ko waawi ɗum. Donc haray ko wattango ila e ɗum, hara kadi anndita ko fii démocratie waɗa haaleede. A waawataa an lanndaade leydi maa ndin démocratie, hara an a yiɗaa démocratie ka fedde ka wonɗaa ɗon. Ɗon haray ɗiɗo piiji no luttondiri seeɗa, haray ko ɗum mi marɗo ko mi holla ɗo, mi weltanike on moƴƴa, mi weltanike auditeur ɓe mon ɓen. Voilà. Mi yeeto on ɗo plan mo ɓe waɗno on. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, UFDG faami mo moƴƴa, déjoué mo. Ko ɓe habbino ko UFDG waɗu congrès muɗum on à l'étranger. Ko ɗum waɗi so puusi ɓe ɗo. Si ɓe organisino on congrès Sénégal, ɓe invalida congrès on, ɓe organisa congrès go mo tawata Alaji Sellu tawetaake mo. MATD on invalidata o congrès wonɗo ton, waɗaaɗo on extérieur, ɓe waɗoya goɗɗo goo mo tawata kanko woni ardi. Ça, c'était le plan. Ɓe humpitoyi wondema jooni na congrès wona waɗeede, ko plébiscite. Ɓe geri ɓe anndi ɗon kañum kadi sariyaaji UFDG ɗin ɗi alaa ton on article permettuɗo ɗum ɗon. Ɗum ɗo fof kanko Usu Jiga en mo humpiti, mo anndi, ɓay mo mari wonɓe takko Alhaji Sellu en, ɗum ɗon on anndi hewtaaka mi juutina yewtere nden terɗen ɗon. Jooni non yi'ugol ɗo o congrès, o anni laama, kamɓe ɓe suspendii mo tawgol nun on tuma, o hoolaaki si yahanooma on tuma waaway taweede. Si waɗanooma on tuma, si o waaway hendaade, ɓe heddori ɓen nun, ɓe wonno convaincude wondema ko on nun tun woni ɓaawo Alhaji Sellu, Alhaji Sellu waɗa hay gooto. Ko ɗum waɗi si ɓe repoussirno. Jooni non yi'ugol maɓɓe, congrès goy no eɓɓa waɗegol, mo tawata ɓe anndi CRIEF on gayni waɗude ko waɗata kon. Alhaji Sellu artata. Ko ɗum waɗi si jooni non o inni, "Ma hinka congrès." Jooni mo wowlirde wasi awara e nanndi, kanko ko o faalaa ko e congrès on waɗe. Alors que non ko ɓe faalaa ko yo on congrès ɗon waɗe fii honɗum? Fii goo yo UFDG wonu reconnaissance, teddiniiɓe kamɓe ko ɓe wi'i kon, alors que ɗen anndi ɓe suspenduno congrès on. No ɓe jaɓiri waɗirgol on congrès ɗon, ɓe yehii ka lowre maɓɓe kamɓe. Donc, opposition ɗo UFDG jogo mo ɗon, hay si ɗum ɗo yahay non hakkuta parti on. O faalaaka, kanko, yo parti on wonu dissous jooni ɗo. Fii kala mo jogii parti on goo. Mi yeetino ko en yiltite 2022, 2023. Particulièrement 2023, après ka warno o feƴƴi espace. Mi wi'uno mo jogii parti, mo tawata o créé. Kono yawgol makko haa humpito. Hannde ɗo hay mouvement ji ɗin, goɗɗo eno waawi waɗde candidature indépendante. Jooni ka woni e ɓaarorde, ɓurɓe ɓen tawtunooɓe ɓen ka serag. Ko ɓe o manipulirno wi'ugol en hetta e parti on. Yi'ugol makko non o parti ɗo no waɗe dissous. O faalaaka ɗum non. Jooni non parti on ko ɗon suti. Ko dissolution. Kono mi anndintina en, Pastef wonno dissous Sénégal. Ousmane Sonko condamna, hannde kadi o perdi droit civique makko. Tawi wata won, o wona éligible, o wona électeur. Hannde ko kanko woni premier ministre Sénégal, en réalité kanko woni président jo Sénégal, Ousmane Sonko. Wota o maapo fes ko CNRD waɗata. CNRD ko illégal, illégitime. Ñande dampuɗen ɓe ɗo wo seeduɗen e maɓɓe, en hettita e leydi ndin gouverneur ndi no haaniri non. Kono so yehii ɗo yaadu maɓɓe ndun, on perda e militant ɓe ɓen, perdon légitimité on, perdon légalité on, perdon confiance on fof. Hannde ɗo non ɗum no maapini mo, parce que ko gootel e piiji ɗiɗi. O força situation, o organisa on congrès, mo tawata gooto tawta mo e congrès on. Parce que direction UFDG on inni, men nattiri yeeso, men nattiri yeeso organisugol congrès. Himo yawno arrangé haa justice maɓɓe on suspandi waɗugol congrès on. O waata yiltitaade ɗo non yeetooɓe réactivé kañum kadi. Ils ont fait une chose et son contraire. Mi yettino ko en arrêté hari signanooma. Mo tawata UFDG, RPG, kala noddunooɓe ɓen, dartinooɓe ɓen, UFR, ɓee ɗoo fop hari dissolution maɓɓe hari c'était acté. Ko kanko Uso ari, négociidi e ma won ɗon ka e ma teede. O inni sa waɗi lan ɗon ɗo min ara a sonji lan. Accu jooni mi nodda ɓe, mi négociida e maɓɓe. Ko on tuma ɓe menaci woɓɓe goo ɓe inni ɓe naada ɓe kaso. Parce que leader ɓe maɓɓe ɓen alaa Lagine. Leader ɓe maɓɓe ɓen noddi renversugol régime on ko kamɓe naadete soke. À leur place ko kamɓe naɓete soke. Ko ɗum woɓɓe goo lamitori ɗo wi'i ko on pression ɗo waɗi si ɓe yehi ɓe tawto e CNRD. Parce que hari kaso eno habbinooɓe. Ko ɗum ɓe woni lamitorde. En réalité, ko fenaande ñabbaande. Jooni non ko ɓuri mi welde e ɗum ɗo fof ko ko mon e yiide kon Alhaji Sellu fuɗɗike buusagol. Alhaji Sellu fuɗɗike memminagol. Kono ɗum non ɓe fuɗɗi memminagol. Kaka tawata ɗon, ɓe fuɗɗike yaltitude ɓe wowla. Anndi par leader jo parti politique. Na ya wowa mbeelu. Tawa nanete tun innde mum yiyetaaki. Yiwɗo wo kañum kadi ko yo dogu. Maa ɗum ko ɗaaniiɗo wowlata kadi wowlanaaɗo wo hoolotaako. Min Gibi maandi hoore am mi nana innde mbeelu, hay nde wootere mi yaali mbeelu. Miɗo anndi non ka hakkil am mbeelu ko piyun hulɓiniiku. Kono hay nde wootere mi yaali mbeelu. Ɓe ina ko mbeelu makko no arno. Woɓɓe ina mbeelu ko dane, woɓɓe ina mbeelu ko ɓale. Ɓe ina mbeelu ñoƴƴay. Ɗun ɗoo fow ko e haala woni alaa. Mi yi'aali. Kono haa ka mi janɗata kuukuure e mbeelu ɗii piiji mi nanayno ɗii tun. Ɓe ina mbeelu ngun memi, sa wontiri ɓaawo no seppeede mbeelu ngun nangete. Ɗo marno jaajiraawo ko ɗun wonno foor makko on. Si tawii fokkitanooma seppegol, goɗɗo wonii ɓaawo mo alaa gundude, ko wi'aynoo mbeelu nangay jooni wontirɗo ɓaawo, on ekkisanno gunde. Awa leader politique na yawa wa mbeelu. Nanete innde mun kono yi'etaake. Yi'uɗo woo kañun kadi ko yo dogu. Mo kala kadi ko woni e sifaade ko naa gootun, ko wi'oowo ko ko rewni, ko wi'oowo ko ɓawli, ko wi'oowo ko ko woni tanaa ko ɗun. Leader politique a yaltitay. Leader politique ko yo wawa frein oto mo hendu. Si waɗaali tun cus, haray ko accident woni e jokkude. Mi faala non yon jentito ɗoo woɓɓe ko wowli, wonɓe ka parti UFDG, musiɓɓe meɗen sonnaaɓe, e ko Seekuba Konaate wowlunoo e Alhaji Sellu. Parce que gooto kala no anndi fewndo ɗo hannde, Mamadi Doumbouya, ko jokki kon, fow no anndi ɗum ɗon. Argol kadi jooɗoo à chaque fois. Assalamu aleykum, haray miɗo yaafini. Vraiment, no goɗɗo innata no anndi fow, mais no woodi ko mi anndi seeɗa à propos wakkilaare fédéral nden e golle ɗen. Mais pour an min, ko ɓe innata kon, il faut ɓeyditen. Parce que à chaque fois, en fottay, en wayre fottude, eɗen wayre fottude ko ɗuuɗi sah. Parce que min par rapport e no mi yiirayno 2008, 2009 haa 2010, no yimɓe ɓen engageorno on tuma non fii parti on, pour an min fewndo ɗo no uytii buy, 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 te mi anndaa ko honɗum waɗi. Jentee dey, ko ɓee ɗoo, ɗun ɗoo naa toola woni e wowlude hen. Mi anndaa rôle mo, mi anndaa poste mo ɓee ɗoo banndiraaɓe jogii, ko Senegal ɓe woni. Jentitee kono ko ɓe woni e wowlude ɗoo, ko naa min toola wowli, ko wonɓe ka nder parti to yi'i ɗun ɗoo. Wattani yila e mun hino hollude non ellaaji e ŋakkeeji ɗin. E ɗun ɗon no jari vérifiude annda ko honɗum waɗi. Parce que gooto kala no anndi fewndo ɗo hannde, Mamadi Doumbouya, ko jokki kon, fow no anndi ɗun ɗon. Argol kadi jooɗoo à chaque fois, wowla même chose, wowla divers, ko ɗun ɗo fewndi, ko ɗun ɗo fewndi, c'est bien beau, mais wowlen programme no gollirten, honno avancirten, haray ɗun ɗon kadi no moƴƴi pour an min. Si en jooɗike 1 mois, 2 mois, en fottaali. Normalement, si en ari en fotti, hara hiɗen duwa yewtude prochaine réunion, ɗo e prochaine réunion, ko honɗum woni programme mo kala si hooti, ko honɗum duwa golloyde si hooti. Jentee de. Hollen yimɓe ɓen ko honɗum ɓe duwa gollude. Parce que en aray ɗo yewten mo kala wacca oya, weltano oya, wowla kaari ko ɗum ɗo waɗi. Mais hara an tigi en anndaa ko hootida, ko honɗum si hooti duwa waɗugol. Hara hiɗen duwa ɗaɓɓutude. Si en hooti ko honɗum duwaɗen gollude. Immintinen section ji ɗin. Réunion ji ɗin waɗa. Jeunesse on kadi, président de jeune. Miɗo faala ya ɓeydo effort moƴƴa, parce que si innama kaari, innete debbo si woni e galle, ha o woni duuɓi 10, duuɓi 5, innetaake o moƴƴa, ɓay si hay si ko gosi haray o defi ka nokkuure ton. Kono non, si goɗɗo kadi innama o rampilama sabu o moƴƴa walla o kelɗa, il faut holliren enen kadi preuve ji men ɗin. Wakkiloɗen mooɓiten jeunesse on. Ko jeunesse woni fii parti e sonnaaɓe ɓen, si bureau central on ara, il faut wakkiloɗen. Ɓeyden effort ji ɗin, affaire on no neeɓi trop, trop, trop. En alaa e yiidude souvent. Yeru kadi section ji ɗin no ɗaani. Wano menen section Médina, hay men anndaa ko hombo woni hombo. Miɗen jooɗi jokki ciifol amen. Donc, hara miɗo faala, si programme no fottiteede prochainement, yo taw hara ko tracugol, si en immike ɗon, ko honɗum duwaɗen golloyde e ko feƴƴi kon, ko honɗum golla. Hara ko ɗum mi tori. Wassalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗum ɗo si ko toola wowluno. O ina en hunduko ma alaa e parti amen, on na militant, na sympathisant, ko ɗum wowlirta fii o parti amen. On fuɗɗike non yiitude laawol ngol. Sabu ɓee ɗoo ɓe anndini tuma fotta wo ko waccindiro wowlugol divers. Ɓe inni na ɗum naɓata parti yeeso. Ɓe inni haani no ɓay on fop on yii ko Mamadi eɓɓi kon. Ko jogagol laamu ngun haa ɓe annda ɓe gayni ɗanninde fii Alhaji Sellu few. No Nabillahi Muusa Kamara wewliri non wonɗo Belgique on, Nabillahi Kamara. O wi'i si nguu laamu hara Sellu non ko maninkaajo, siɗɗo makko. Si o arino, hay transition waɗetanooke. O yaayno woni o waɗa coup d'état on haa gasa, o jaɓa, o ƴetta, o jonnita mo. O ina bon ko an gañinoo ka élection ji. No woniri non goy ko ɗum feƴƴi. Fewno coordination Mandeng on arno tawi mo, mi wowlanino en ɗum, mi yeetike en kañum kadi audio on, on hawju tun fii makko aroye nde o yaltata si Alla jaɓi. Ɓay ɓe arii ɓe inni ta hersin o mawɗo, jonnitu mo laamu ngun. Alaa ka udditen gite yo taw ko ɓiɗɗo makko arata itta mo ka laamu. O acci haa ɓe gayni wolde ko ɓe wolta kon fow. Entre autres, maninkaajo janfotaako, ɗum alaa e meɗen, charte de Kurukan Fuga jaɓaali ɗum, ta hersin goɗɗo. O acci haa ɓe gayni, ɓay ɓe gayni o inni ɓe, miɗo mari tati ɗi mi lanndotoo. Ko goonga on wi'i mi hersinii o mawɗo. Hakkunde min ko mi hersinta oo ɗoo kon, e ɓee ɓe tawata gaynii ɓe hersinde ɗoo, o yehii élection, o forsi situation, ɓe gañike mo, ɓe dartike mo laamu ngun, hannde ɗoo hay fus o alaa waawde buusude. Assemblée makko on darike, piiji ɗin fof darike e ndii leydi. Min ko mi hersinta mo kon, e jana non ka hersinta mo kon, ko honɗum ɓurani on? Ɓe fanki. O inni on jaabaaki ɗum ɗoo. Miɗo lanndaade on ɗoo jaabawol ngol tawata ngol ɗon le kañum tigi hiɗon anndi ngol. Hiɗon faalaa ko waɗunoo kon 85 yo waɗitu? Ɓe inni ɗon ɓe faalaaka. O inni on jaabike ɗii ɗoo ɗiɗi. Arano, on jaabaaki, kono min miɗo anndi ko honɗum woni jaabaabuye on. Ɗimmo on, on jaabike ko laaɓi. Mi lanndo on non jooni tammun ɗum. On faalay mi ƴettu laamu ngun mi jonna on gañiiɗo on, kaa on faalay mi jogo haa fewnditoo mo meɗen mi ƴetta mi jonna mo? Ɓe ndaarindiri. O inni, awa ko mi waawata on yeetaade? Accee mi jogoo nguu laamu ɗoo, min ko mi jogotoo ngon, ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Ko ɗum ɓuri en moƴƴande. Fellitee non mi fodii on, mi jogoto ɗoo haa fewndondira e mo men, mi ƴetta mi jonna kadi mo men on. Ko ɗum o yeetinoo ɓe nden ñande. Yiltitee haala an kan ka sansaali, han jooni ko ɗum mi wowlannoo. Ndaaree non hannde scénario on ɗoo. Ka fewndiɗen hannde ɗoo. Si ɓe tanƴinike jooni fii Alhaji Sellu gaynii ɗaanaade, maayi hannde kadi. O yi'ay kisan élection ji ɗin ko ɓe innoo kon de la base vers le sommet, ko sommet on hannde kadi ɓe organisata. Ɓe waɗa référendum on, o référendum mo tawata ɓe heɓay constitution, mo tawata on constitution hannde kadi empêcha mo kanko Mamadi présentagol, o présento e on candidature mo tawata mo mari option hannde kadi mo récupéray parti mo faala o entre RPG, entre UFDG, entre e ɗuma honno, e ɗuma PDG RTA, hay PIP mo waawi hendaade ɗiɗo fof. Anndite sa e rumeur waɗno ɗo ka wi'uno mo faalano soodude parti. Kono hannde ɗo ɓe gayni hoolaade, ɓe ɗannini partiji ɗin. Ko on tuma yi'oton non, o waɗa candidature indépendante, sifa no Oligui waɗiri non, o présente o feƴƴa, ɓe jooɗodo e laamu ngo. Ko ɗum ɗo woni plan o. Jooni non ɓee ɗoo banndiraaɓe ɓe wi'i, haani ka immoɗen, haani ka remobilisoɗen, haani ka restructuren parti meɗen o. Annditen non Sénégal, si feƴƴi Lagine ko Sénégal. En termes de mobilisation, Sénégal hay e min nay ko Lagine ɗimmo. Si ɓee ɗoo non wonɓe ɗon, ɓe inni kamɓe tigi ɓe anndaa ko hombo hay ardii section maɓɓe on Medina. Haray ko honɗum wi'eten fii luttuɗi ɗin? Hannde wonɓe Angola ɗoo, yeetee lan bureau UFDG Angola on kon no wonirɗo. France kan wowletaake. États-Unis sengo ka amen ɗoo ko alhamdulillahi rabbil alamina. Hewtii ka tawata fop hino haani immagol daro. Ko honɗum immortee daro? Ko ɗoo non mi weltantoo kañum kadi waɗuɓe o cagnotte on ɗoo. Fii wallitagol parti on. Même si ko ɓe inni ko fii wallitagol yimɓe, tawɓe ɓen no maapori goɗɗum. Ça commence là, fewndo mi innuno, ko alaa hoore yaata. Mi waɗa ɗoo non pause on ka divers ɗoo rapidement. Mi fewta ɓe wonnooɓe e wiide, on alaa golle, ɗon sikka ko koy caméra woy mon, ka ɓaawo téléphone mon ɗon, ɗon sikka ko ɗon sansata leydi ndin. O yii Fama Kanté ka inna ɗoo, o nomaama directeur général adjoint Sonap. Annditen non hannde si feƴƴii min on ko Sonap on hikki ɗon. Warin hay miɗo waawi wiide o Sonap himo mari kaalisi ɓuri hay direction de mine on. Hakke ma. Mbuuɗi naatooji ɗin ka carburant. Si feƴƴii hannde ɗoo impôt. Feƴƴii hannde ɗoo mine on. Ko kañum carburant on hikkata ɗon. Je dirais même, douane on, e mine on, e télécommunication on, e o carburant, carburant on hino occupe troisième place. Oɗo le ko joginooɗo caméra on mun tun ka. Jama wattane yila moƴƴa, ton yawito ko mi woni e waɗde kon ka réseaux sociaux ji ɗo, ton yawito men. Yawe men kono wota on yawito men. E saa'i ɓe arayno ɓe ina ko haala wi tun jokkuɗon. Yahe ɗaɓɓon golle. Hannde ɗo mi sikki Alla ɗum ɗon o walli. Fow jooni hannde no piirude fii argol tawta men ɗo heɓe mbuuɗi, ɓay jaka mbuuɗi no e mum. Alla jaabanike men ɗon. No woodi ɓen wonɓe e wiide kañum kadi rentre au pays si tu es courageux. Ko ɓe wonanooɓe wiyeede rentre au pays, ko kamɓe wona jeejeede jooni yo artu. Ko ko wonɗo yiide no waɗee ɗo kon fow non ko toola wula. Fama Kante, miɗo anndi niveau makko on seeɗa. Miɗo anndi mo kañum kadi seeɗa pour l'avoir côtoyé. Si hannde ɗo o waɗaama directeur général adjoint, yo yaw o tawtoya kañum kadi luttuɓe ɓen. Ko tuma gayni naati bare, naati, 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 haa dambugal ngal non on mboye. CNRD, tout ce que je peux vous dire, vous pouvez nommer si vous voulez les blogueurs en tant que président. Moi, je ne suis pas du tout en train de rentrer. Je ne veux pas tomber dans votre piège. Ça ne m'intéresse pas. La seule chose qui m'intéresse aujourd'hui, c'est que la Guinée se normalise. Et elle ne peut pas se normaliser avec vous. Donc, faites des pieds et des mains, faites votre manipulation, ça ne m'intéresse pas. Si vous voulez acheter, faites la corruption de tous ceux qui sont aujourd'hui communicants dans les réseaux sociaux, ça ne m'intéresse pas. Cela, je ne suis même pas influencé par ça, pour vous dire vrai. Donc, si vous voulez même nommer un blogueur premier ministre, ça ne m'intéresse pas. Ça ne va pas m'impacter, ça ne va pas m'influencer, ça ne va pas me faire réfléchir. Je vous ai dit, Alhamdulillah Rabbil Alamin, contrairement à certains, je suis ici sur les réseaux sociaux pour deux raisons. La première, d'abord, parce que c'est ce moyen-là qui me permet d'éveiller les consciences. C'est ça l'objectif que nous avons. Donc, si vous voulez, c'est le combat que nous menons ici. Et ce combat n'a rien à voir avec des aspects pécuniaires. La deuxième, c'est pas ici mon gagne-pain. Je dirais même que ces réseaux sociaux m'empêchent de gagner. Et je le dis en toute sincérité. Donc, contrairement à ceux qui n'ont que ça comme activité primaire, qui sont venus ici pour peut-être avoir de la popularité, Alhamdulillah, moi j'étais populaire avant d'être dans les réseaux sociaux. Et c'est vraiment avec beaucoup d'humilité que je suis en train de parler. Ce ne sont pas ces réseaux sociaux qui m'ont donné le micro. J'ai été journaliste et pas des moindres. Même si je n'étais pas connu, mais mon émission était une émission très phare. Je ne me jette pas de fleurs. C'est tout simplement pour vous dire que je ne suis à la recherche ni de popularité, ni de notoriété, ni d'argent. Rien de ces trois ne m'intéresse. Donc, vous avez beau à faire des acrobaties, des manipulations, j'essaie de trouver le terme qui colle. Vous avez beau à faire tout ce que vous êtes en train de faire là, ça ne m'impactera à rien. Même si aujourd'hui vous récupérez tous les blogueurs, tous les influenceurs, tous les activistes, et que je sois le seul aujourd'hui à me battre contre vous, je continuerai. Même en étant seul, je continuerai cette lutte. Je voudrais que vous compreniez ça très bien. Pourquoi je vous le dis ? C'est pour ne pas que vous perdiez votre temps, parce que pendant que vous êtes en train de faire ces manipulations, le pays est en train de s'enfoncer. La banqueroute, vous la connaissez très bien. Les chèques que vous êtes en train d'émettre sont des chèques sans provision. Vous le savez très bien. Les banques aujourd'hui ne sont même pas capables de payer les détenteurs de compte. Les fonctionnaires, vous n'êtes pas en mesure de les payer. Ça, vous le savez très bien. Donc, cette manipulation que vous êtes en train de faire, elle ne fera qu'aggraver la situation de la Guinée. Et moi, je ne suis pas prêt à accepter ça. La précarité, la dèche, la misère, c'est le terme que je cherchais. La misère des Guinéens aujourd'hui a atteint un pic inimaginable. Et ça saute aux yeux. Au lieu de vous occuper de la population et de l'organisation de ces élections, vous voulez rester pour faire quoi? Pour gouverner qui? Le trésor est complètement vilipendé. Le trésor est complètement... Vous êtes des rapaces, vous êtes venus, vous avez cannibalisé les caisses. Vous avez fait des détournements, vous avez fait de la corruption à ciel ouvert. Aucune institution ne croit en vous. Et vous voulez forcer la situation. Je ne suis pas un programme de société, moi. Je ne devais pas être votre priorité. Malheureusement, votre priorité, c'est de nous contredire. Votre priorité, c'est de nous combattre, nous diviser, nous affaiblir et affaiblir la classe politique. Après plus de 3 ans, vous n'avez réussi à faire ni l'un ni l'autre. Ni à voler la vedette aux partis politiques, ni à tuer ses leaders politiques, quand je dis les tuer de manière politique, ni nous à nous affaiblir, nous qui sommes dans les réseaux sociaux ici. Au contraire, nous sommes en train d'être rejoints aujourd'hui par d'autres. Toutes ces vidéos qui circulent, tout le monde aujourd'hui veut être à la une, tout le monde veut être aujourd'hui la vedette des réseaux sociaux. C'est vous qui avez encouragé ça. C'est vous qui avez fait de ces réseaux sociaux le lieu de prédilection. Personne aujourd'hui ne s'occupe de l'essentiel. Tout le monde est devenu caméraman, tout le monde est devenu journaliste. C'est vous qui avez créé cette situation. C'est vous qui avez fait de ces réseaux sociaux votre terrain de manipulation. Aujourd'hui, vous êtes manipulés plus que la manipulation que vous avez faite sur la population. Parce que ce que vous, vous ne savez pas, vous avez fermé les radios, les populations sont devenues maintenant des radios ambulantes, des radios détachées. Malheureusement pour vous, vous ne pouvez pas contrôler tous ces comptes Facebook pour leur dire : ne publiez pas ces insanités, ne publiez pas ces inepties, ne publiez pas. Vous avez en fait, j'essaie de trouver l'expression, vous avez déshumanisé la société. Vous avez pris des moins que rien à qui vous avez donné de la valeur, de l'importance. Vous leur avez donné à certains même des plateaux de télé où ils viennent raconter du n'importe quoi, viennent raconter du ragot. Et la population maintenant, voyant qu'il n'y a rien de sérieux, tout le monde est devenu maintenant, tout le monde fait du laisser-aller. Vous pensez que c'est nous qui allons prendre les pots cassés ? Vous pensez que c'est sur nous que cela va se répercuter ? Non, c'est pas sur nous. Nous, notre bilan est non seulement il est élogieux, nous sommes en train toujours de vous taper sur votre propre terrain. Nous sommes en train toujours de marquer des points sur vous. Parce qu'aujourd'hui, tout le monde voit votre incapacité, tout le monde voit votre incompétence, tout le monde voit votre échec. Sur le plan local, ça ne se cache plus que le Guinéen est misérable. Ça saute aux yeux que le Guinéen n'a plus peur de la loi. Le Guinéen n'a pas confiance à la justice. Voilà pourquoi toutes ces personnes font leur propre justice. Cela devait vous inspirer, cela devait vous inquiéter, cela devait vous alerter. Malheureusement, puisque vous êtes baissé, vous avez la tête rivée dans le guidon, baissée dans le guidon, vous êtes en train d'appuyer sur l'accélérateur, de continuer malgré que vous voyez que c'est mur qui est devant vous, vous forcez la situation. Ce communiqué du Secrétariat général des affaires religieuses, ayez le courage. L'Algérie a eu le courage de dire que la fête, c'est le dimanche. En se basant sur certains faits, l'Algérie a eu le courage d'assumer qu'elle a annoncé déjà que la fête, c'est le dimanche. Vous, vous avez annoncé cela, vous avez fait rétropédalage parce que cette ligue islamique vous a interpellé pour vous dire : là, c'est flagrant, là, on ne peut pas justifier ça. Dans la culture guinéenne, on attend de voir la lune pour la célébrer. Vous, vous prenez par anticipation ce que d'autres pays ont fait, comme l'Algérie, je l'ai dit, tapez sur Google, vous allez trouver que l'Algérie a déjà décidé, par anticipation, que la fête, c'est le dimanche. Le 30 mars, c'est la fête en Algérie. Elle a déjà assumé, elle a publié. Vous, vous l'avez annoncé parce que vous vouliez faire la pression sur cette ligue pour que le secrétariat dise que la fête, c'est le dimanche, pour que le lundi soit férié. Parce que vous savez, si le lundi est férié et que mardi encore, on va dire lendemain de la fête fériée, vous auriez perdu 4 jours. Voilà ce que vous ne voulez pas. Et vous savez que le fait de perdre ces 4 jours-là fera qu'il n'y aura pas d'activité au port. Et quand il n'y a pas d'activité au port, quand il n'y a pas d'activité dans les marchés, ça fera un gros manque à gagner, alors que vous comptez sur ça pour payer les fonctionnaires. Dites la vérité. Dites la vérité, pourquoi vous avez ciblé sur la fête le dimanche pour que le jour férié soit lundi et que mardi, au moins, les activités reprennent. Cette journée de mardi, vous ne voulez pas la perdre. Vous ne voulez pas du tout perdre cette journée de mardi. Tellement que vous êtes tellement coincé que chaque heure maintenant compte. Ça, c'est vous qui avez fait ça, c'est pas nous, hein. C'est vous qui avez créé cette difficulté à vous-même et nous, nous sommes là pour vous observer. La communauté internationale ne viendra pas à votre secours. Vous êtes en train de faire perdre à la Guinée un financement important à partir de l'étranger. Vous êtes en train de priver la Guinée d'opportunités énormes. Vous êtes en train de priver aux Guinéens une occasion en or de se retrouver ensemble. Vous prenez des moins que rien, vous leur donnez de l'argent pour insulter nos sommités. Et vous pensez que c'est à nous que vous êtes en train de faire ça ? Pendant ce temps, votre sanguinaire, nous aussi, nous allons l'insulter. Pendant ce temps, nous allons montrer aux Guinéens celui qu'il a été. Vous avez été bercés dans des mensonges où on vous fait croire que c'était une bonne personne. Sékou Touré, c'est la pire catastrophe que la Guinée ait connue. Sékou Touré, c'est la cause du malheur d'ailleurs de l'Afrique de l'Ouest. Vous avez vu ce que votre Sily a subi. Vous pensez nous manipuler, vous pensez le faire nous du mal. Vous faites du mal à vous-même. Houphouët-Boigny, Senghor, voilà deux présidents qui ont été visionnaires, qui ont préféré leur pays à leur intérêt personnel. Tous ces deux sont issus de deux minorités. D'abord une minorité sociale, ensuite une minorité religieuse. Senghor est chrétien, Houphouët-Boigny est chrétien, dans deux pays à majorité musulmane. Senghor est issu de la communauté des Lébous, donc pas majoritaire. Houphouët-Boigny également issu d'une communauté minoritaire en Côte d'Ivoire. Mais qu'est-ce que ces deux-là ont fait ? D'abord, ils ont fait en sorte que les musulmans soient privilégiés pour que ces musulmans protègent leur minorité chrétienne. Un, premier coup de génie. Deuxièmement, ils ont pris la langue de cette minorité, ils ont fait d'elle, au Sénégal, la langue de tous les Sénégalais. Tout le monde parle le wolof. En Côte d'Ivoire, le dioula n'est pas la langue qui devait être parlée si toutefois lui, Houphouët-Boigny, prenait, mettait en avant son ethnie, on allait parler la langue des Houphouët. Il a préféré le dioula pour que les Dioula qui sont les commerçants, ceux qui sont en train de faire tourner le pays, pour que ceux-là accompagnent son régime. Voilà encore un autre coup de génie. Sékou Touré, pendant ce temps, qu'est-ce qu'il fait ? Lui ne choisit pas une langue, hein. Il dit chaque région va parler sa langue. Mais lors des conseils de ministres, ça parlait malinké. Il prenait des médiocres, il les nommait au sommet du pays, à des points stratégiques. Il pensait faire du tort aux autres communautés. Il les divisait pendant que lui, il était en train de tisser sa toile. Finalement, après 25 ans, il n'a laissé ni un pays, ni une nation. Il a laissé un territoire occupé par des groupes. Il n'a pas eu la vision de protéger ceux qui sont en train de faire tourner le pays. Les Peuls, comme l'a fait Houphouët-Boigny avec les Dioula. Finalement, à la fin de son règne, la Guinée n'avait même pas de stade digne de nom. Il a laissé une équipe très bien en football. La Guinée était une grande nation de football. Regardez-vous aujourd'hui qui êtes en train de revendiquer son héritage. Vous n'êtes même pas fichu avoir des stades homologués. Bande de voyous que vous êtes, bande d'incompétents que vous êtes. Vous n'avez pas honte. C'est-à-dire, quoi qu'on fasse pour être poli, avoir un langage soigné, quand on parle de vous, il faut qu'on parle avec un ton sévère. Ça fait honte. La Guinée obligée d'aller en Côte d'Ivoire jouer ses matchs à domicile, dans le pays que lui, Sékou Touré, disait que c'était les fantoches, que c'était les traîtres. Sékou Touré, à la montée des couleurs le matin, disait : « À bas le racisme peul. » Il s'adressait à ces Guinéens peuls. « À bas les fantoches Senghor et Houphouët-Boigny. » C'est ce qu'il disait à des écoliers. Et aujourd'hui, ironie du sort, les Guinéens vont là-bas pour jouer leurs matchs amicaux. En Côte d'Ivoire, vous, vous n'avez pas honte que cette Côte d'Ivoire, que votre leader, votre camarade, votre icône, il était en train de dénigrer la Côte d'Ivoire. Aujourd'hui, c'est cette Côte d'Ivoire qui a fait une Coupe d'Afrique, qui vous a été retirée, vous. Et cette Coupe d'Afrique, pour maintenant aller à une autre coupe, vous êtes obligé d'utiliser les installations de la Côte d'Ivoire. Sincèrement, est-ce que vous, vous avez une once de honte ? Est-ce que vous avez ce qu'on appelle conscience ? Le CNRD, sincèrement, regardez-vous dans le miroir. Faites votre introspection. Sincèrement, à vrai dire, en toute objectivité, est-ce que vous deviez sincèrement revendiquer aujourd'hui cet héritage de ce sanguinaire qui est à la base de cette division aujourd'hui ? Dans ça, tu es en train de parler d'une langue pour la Guinée. Toi qui se dis sékoutouréiste, ton parent de Farana, qu'est-ce que lui il a fait ? C'est-à-dire, vous voulez une chose et son contraire. Vous défendez une chose et son opposé. Vous voulez un pays uni, un pays rassemblé, un pays émergent. Vous êtes en train de combattre l'élite. Et vous êtes en train de faire la promotion de la médiocrité et des médiocres. Vous voulez que le pays se développe. Vous êtes en train de combattre les opérateurs économiques. Vous voulez qu'il y ait la justice. Vous êtes en train d'utiliser cette justice pour vos propres fins. Vous voulez que le pays se retrouve en lui. Et vous êtes en train de faire la promotion de celui-là qui a enfoncé le pays. Êtes-vous vraiment cohérent avec vous-même ? Êtes-vous vraiment en train de mesurer la portée de ce que vous êtes en train de faire ? Sékou Touré, qui n'a même pas laissé un pays, encore moins une nation, c'est celui-là que vous, vous êtes en train de défendre. C'est celui-là que vous êtes en train de réhabiliter. C'est celui-là votre modèle. Sincèrement, vous méritez d'être interné à la psychiatrie. Parce que vous êtes tous des psychopathes. Vous êtes tous des... Ce que vous méritez, c'est l'asile. Vous ne méritez pas vraiment d'être même appelé autorité. Sincèrement. Bon, je m'arrêterai, haray ko mi marno ko mi yewtayno jama on ko ɗum ɗo. En jonnidi rendez-vous e asewe on, si Allah jaɓi, en heɓay koɗo ɗo intervenant à partir de l'Arabie Saoudite. Entre-temps, haray mi wata wiide à partir d'ici, je vous souhaite bonne fête, no dawi taw. Torike Allah yo hawrindin en e jemma Laylatul Qadri on. Ko ko mi wowli ɗo fof mi yiltito e mum ɓe ampiiɓe en ɗo jooni. Ko ko woni e feƴƴude ka leydi meɗen ɗo ko ma immoɗen, daroɗen. UFDG weltanaama, ɓe jogito ka ɓe woni ɗon. Alaji Sellu no haani wowlugol, Alaji Sellu no haani yaltugol, wota ɓe deƴƴu, wota ɓe wonu ka koyewu maɓɓe. Yo section ji ɗin, yo comité ji ɗin fof immo. Mi yeggitayno ɗo jooni fii Ama Tijjan la puissance on. E yiiɗo ka o publie, o inni wo himo weltani, o féliciti kañum Fama Kanté. Ko ella. Kono mi faala anndintinde en, enen neɗɗo on o waɗay moƴƴereeji jeenay. O waɗoya ella on gootun. Feliren mo kun ella on gootun ɗo, yeggitanen mo o waɗiino moƴƴereeji jeetati ma moƴƴereeji jeenay. Hannde ɗo mi yi'i ɓe yo jeydi e muɗum tigi ka parti makko politique, hannde ɓe waɗa ɗo poste ji e hoore makko, critique ara mo wasi ko war hoore o waɗi. So waɗi ella, yahe ka privé makko yewton mo. Heɗoɗon mo non yi'on kanko kadi ko honɗun o wurtata. Annditon mo kala kañum kadi e no wayi non. Min miɗo waawa ƴettude ɗo position, mi felicitata hay gooto. Min ko min Toola wi'i ɗum ɗon. Goɗɗo goo kañum no ƴetta laawol goo. Wata gooto non argol ɗo justifia ni l'un ni l'autre. Wi'ugol ngol mo weldi e kaari, mo waɗi ni ni, wata on addangol justifiegol ɗum fas dire ton. Wallinee kan. O bonni, o bonni. Ko susu makko on kan kadi woni e ƴettude. Min kadi ñande goo haray ko min wona addeede ɗo ka place makko. Menen non hannde kadi sondu maaki di wurata Sonko. Min hannde kadi ɗum piiji hulɓintaa lan. Hannde ɗoo mo ƴettude susu makko on, ko woni wota on ɗuɗɗin dose, wota on felir mo non, wasi o waɗaali goɗɗum ko moƴƴi. O bonni, o bonni, jogitee, o bonni, kono o moƴƴiniino. O moƴƴini, o moƴƴini, joginee, o moƴƴini, anndu to ñande goo kadi o bonnoye. Hannde ɗoo, si miɗo moƴƴinde, ñande goo mi bonnoye. Ñande non hewtoy ɗon, annditee, toola wanno moƴƴereeji tel, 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 tel. Donc, on accay kadi haa on tigi waɗita haa timmita net, ƴeru ko o bonno ma o moyen feccere ɗum ɗon, si felon mo. O waɗiino jeenay moƴƴi, accee haa o waɗa tati maa nay. Si timmoyno nay, si fuɗɗoɗo yanude e makko. Kono wota waɗu gooto ɗoo tun, en fop yane e makko, waɗen ɗoo ñoo. Yande, ko ɗum ɗon haray mi tori on nani. Tori ka Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawaba, Allahumma amin. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.